11 lombor mosala aijja añára cíkiyum. 1 lóti 10 foijjonto mosala boyan ói giyé goi udur mutallek. Aijja 11 lombor mosala, 11 lombor mosala aijja cíkiyum añára, beci zoruri mosala. Te ziba darir nise asé, ibar iya, darir nise ibare asé, ibare duwonnan asé foros. Te duwonnan zettót foros, híbar mazé dari gone óile, yáto fatol óile. Gono óile asé, beci dari gono ói giyé goi, eçe oñl gola diyóre asé, hílal goríbolla honó rasta nái. E hálotor mazé darir uottí asé, cúndor goríyore bála gorí dúi felon, ibar uore eddur goijjé de óile zimma adai zaibo goi. Há, dari hálka yáto ebbe nái. Hámaka, hámaka, eçe nise ibar asé, zaimon ibar nise duwonnan foros. Eçe bas ki iñottí dúi felaiyé, eçe tolottí tái giyé goi. Zaimonor nise. Tóile ibar foros adai no óibo. Ibar mosala iyanor mazé asé, nakes ói táibo. Te acá gorí onora 11 lombor mosala cíki faijjó. Baade 12 lombor mosala, ziyán uñçor hissá asé, uñth. Uñth yián de asé hámica uzu banaibar cómot mazé bon ói táibo, endilla. Te bon ói táikke de ziba bon óibar cómot mazé uñçor hissá bútore goli zagói, iba duwonnan foros no. Bon óiye de hálotor mazé bon ói baade baki zaga ziyán asé, yiánore hámaka dúa foribó. Yar baade asé, tuáñttú bútoror hissá iba duwonnan tuáñr uore foros no. Te 12 lombor mosala, 13 lombor mosala, dari yáto mus eddúr foijjonto gono óiye, zeddúr gono ónor zoriya asé, sam, darir nise sam asé diya, sam azi giyé. Héndilla gono dari hodún manúic asé. Te héndilla gono darir zoriya samra zodi dahá no zar azi giyé goi de óile, tóile híbar uore asé dari ziba cehera foijjonto duwon foros buli hoiyé, hóde ibar bútore zedún darir de mus asé, inore duwonnan ibálla wajib. Yar baade lamba óiyore asé, zeddúr zaibo zouk, ibare duwonnan ar ibar uore wajib no. Te dari mus beci gono ónor zoriya ibar sam azi giyé, te hotolla iba ye hoddúr foijjonto cehera duibo. Te yala córiyotor mosala mozin, ibar cehera duwonnan de asé zeddúr foros, hédduror bútore zedún mus edde dari lamba óiyore, gono óiyore aiccé, héddur duwonnan wajib, yar baare ar duwonnan de asé zoruri no. 13 lombor mosala.